apni khan NOC khan kina ki kuribo etu khan to apni khan gari la NOC khan apni khan nije dibo. NOC khan to sob pai jabo, etu to okay pabo NOC khan to na. NOC khan to pura guarantee ase, NOC napale to gari wapas kuri dibi na. NOC to pura sure ase, ami khan time lobo, ene 45 days time lobo, etu bhitor ami NOC pai jabo. NOC napale to gari wapas kuribi, exchange kuribi, poisa bi apni wapas pai jabo. Etu to apni la choice ase. Nijor la Nijor choice ase. Aro etu exchange bi pare apni logote na, exchange bi offer ase. Exchange bi offer. Offer ase. Dimapur family member kenika ase? I hope apni khan sob bishi bhal ase. Aro ghor manu khan ke aji notun ekta update loi kena ase. Moi ahi kena ase. To moi etia NH Car World logo showroom te ahi kena ase, second hand showroom. To second hand dealer show dikhai dibo aro apni khan bi kunba Christmas time ase, lobo mon jaise koile ahi kena yate para visit kurina lobo pare. Sob manu la hope ekta thake, gari kinibo, gari ghor te ekta two wheeler la gari to sob te thake. Ajikali gari kina to apni khan sabi, ekta scooty kina to 1.5 eni jai jai, scooty te bi, bike khan te bi enika jai, 2 lakhs bi jai jai. To 2 lakhs para apni four wheeler loi kena jabi, Christmas la enjoy kuribi. Etu aji la video to apni khan ke start kurina koi dibo, sob ke family member khan kiman ase sob ke koi dibo, ahi kena Christmas te sob manu mon jai ekta four wheeler loi kena, gari loi kena bera bole. To apni khan ahibi yate bera room te, showroom te kine ki ase details apni khan ke dikhabo. Aro moi la channel te first time sai ase to like and subscribe, share kuri dibi. Aro Facebook page te Mintu Debnath koi kena apni page pabo, jaldi follow kuri lobi. Follow kora pichete apni khan enika hodai sai thakibo paribo. Aro etu video to share kuri dibi, kile ghor manu khan kunba to jani thakibo apni khan bi na. Ghor te kunba manu kote sosta gari pai, to najane koile to etu video apni khan karne ase, kobo gole to. To aji la video to yate start koribo. Chalo. Hoi, manager ase moi yate la. To kina ki gari di ase apni khan la, to gari khan ke koi dibo ekbar. Hoi, koi dibo, koi dibo, to details li jan koi dibole mon ase kile sob manu la hope ase ajikali gari kinibole. Hoi, hoi, etu to ase na, sob manu khan to ajikali bhabna aro gari kinibole ase na, four wheeler to na. Four wheeler to. To kina ki hisab di ase, kina ki price ase, ami khan la viewers khan ke janai dibo ekbar. Thik ase, thik ase, hobo, ekdom nai, koi dibo. Aji la moi la viewers khan ke sob ke koi dibo. To kina ki ase details le, apnar naam to ki asile ekbar koi dibo. Moi la naam to Mohammad Aizul Islam ase. Acha. To bhal lagise apni ke log kori na. Thik ase, moi ke bhal lagi ase apni aha to na, yate aha to bishi bhal lagise, visit kora to. To enia hoi na, aji sathi khan, bhai khan, family member khan, boini khan, sob etu video sabi aru sai kena share kori dibi, kile apnar ghor manu bi najani kena thakibo, kote second hand showroom gari tu pai. Aru apnar area tu kuntu ase? Etu to Gautam Bosti koi na, Assam laga na. Assam kot ase? Gautam Bosti tu Lawrijan na. Lawrijan olop age te ase, 5 minute lage tate para na, yate ahibole. Yate Khatkhati ahibole na. Yate sabi moi location dikhai dibo apni ke. Location tu? Moi apni dikhai dibo na. Location tu apni khan ke dikhai dibo aru link di dibo. Link bi di dibo location laga, apni khan ahi kena yate visit kuribi. Aru etu piche te apni khan janibo gari la details khan kina ki hoy, aji bhai para dikhabo. Chalo. Ahibi, ahibi. Price khan to kina ki ase? Etu samne para dikhabo. Hoi, ekdom seal pack ase na? Seal pack ase na? Pura seal pack ase. Ekta bi repairing laga nohoi. Engine khan to pura seal pack ase, company la ase, engine khan, gearbox, engine, apron khan sob seal ase. Apni engine khan bi sabo pare. Ekko digdar nai, sob seal ase ami khan logote na. Sai sabi. Sai sabi, notun jeneka ase, koto bi spot nai. Spot nai koto bi sabi. Pura engine to fresh ase. Khula bi nai engine khan to, pura seal ase. Ete na? Ami hala cameraman ke kobo, olop focus kori na dikhai dibi public khan ke. To dikhai dibi. Manu janibole mon jai ase. Kina ki ase details li dikhabo mon jai ase. To dikhai dibi. Etu la price to kiman ase? Ene 230, 235 mange na? Dam to 235. Mange, dam to milai dibo. Besi milai dibo dam to. Thik ase. To etu la price to apni tai koa nisina 235 ase. Hoile bi dam milai dibo. To apni khan to price to negotiable hoi jabo. Oh, negotiable. 230 para apni Alto lobo pare. Alto ki asile etu? 800, 800 LXI. Alto 800 ase, LXI ase. Apni khan ahi kena yate lobo pare. Visit koribo pare. Visit kori sabi. Aru etu ase Swift, Swift. Swift Dzire ase. Swift Dzire ase. To Swift Dzire laga bi sabo. To etu kiman sal laga? 2014 la ase. 2014 laga. Hoi, hoi. Kiman sal? 30, 40 something polai kena ase, genuine ase. 40 something polai kena ase, hoi. Acha. Genuine ase. Price kiman di ase? Ene mangala to 335 ase. Hoile bi dam negotiate kori dibo apni khan ke. 330 mangi ase, tahan negotiate kori dibo koi ase. Nohoi, gari khan sai lobi, ekko kiba bi nai. Sob ekdom seal pack ase. Aru WagonR to? 2010 la ase etu. 2010 laga ase. Aru VXI ase. Kiman ase? Etu 230 ase. 230 ase. Hoi. 230 para apni etu gari loi kena jabo paribo. Aru negotiable bi hoi jabo koi ase tahan to. Aru apni khan to finance te etu Na, finance la to facility to etia bi aha nai. Aha nai. Cash lobo koile to sosta para pai ase. Apni ahibi aru dikhabo bhai khan ke. Hoi kena aru ekta ase yate. Etu kiman sal laga ase? 2011 la ase, 11, 2011 la ase. 2011 laga ase. Price tu kiman rakhi ase? 235 mange, dam milai dibo. 235 ase, dam to komti kori dibo. Aru Eneka hoi kena seal to engine thakibo na? Sob seal ase, ekta bi gari te kiba bi seal pack khula nai, sob seal pabo apni na. Seal na thakile apni khan visit koribi, sai lobi ahi kena na. Seal to sob seal pack ase. Aru etu kiman sal la ase? 2018 la ase, VXI, Alto 800 VXI, hoi, 18 la ase. Etu ki ase gari tu? Etu 800 VXI. VXI. Hoi, hoi. Alto VXI 800 ase. 18 la ase. Etu la price tu na, 280 mange, dam milai dibo, besi milai dibo dam tu. Dam tu komi dibo. To sai lobi gari te. Cameraman tu dikhabo, ekbar dikhai dibi, kini ki ase gari la, bitor la location. Sai lobi, apni khan bi diba khan bishi sundor ase gari khan tu. Nohoi, gari khan ekko repairing nai. Sob ekdum thik thak ase, kagos khan sob okay pabo. 2014 la ase, VXI ase na, WagonR VXI ase, 2014 la ase. Etu la price tu 85 mange, aru dam milai dibo. Dam milai dibo. Aru gari tu pura seal pack ase, sai lobi, gari khan tu pura fresh ase, ekko bi banabole nai gari te, sob banai kena ase, kiba bi banabole nai, sob seal ase ekdum. Gari bi tip top ase. Tip top condition te ase, engine. Aru yate bi ekta rakhi kena ase, etu la price kiman ase na? Etu 270 ase, 13 la. 270 pura. Hoi. Iman komti pura pai ase. Aru bi dam komti koribo, etu to manga la ase to, dia la nohoi to, dia la aru komti ase. Aru komti ase. Hoi, etu manga la ko ase apni ke. Manga la dami ko ase. Hoi. Aru dia la aru komti pura bi di dibo. Gari la sabi, la condition sabi, iman sundor ase. Engine khan bi sai lobi, bishi fresh hoise etu la engine tu. Etu sai lobi etu la engine tu. Nai, repaint to nai, hoile bi touch up to olop solop ase. Second hand gari olop touch up to ase na. Hoile bi repaint to nai, pura repaint gari na gari ase. Gari khan engine sai lobi. Sai lobi, ekdum notun brand new ase. Brand new engine ase, sabi na, pura gari te. Kote bi spot nai. Sob seal pack ase apni khan, sai lobi viewers khan. Aru etu gari tu ki ase? Etu 800 VXI 2020 la model ase. 2020 la model ase. 20 la model ase. Hoi, ekdom gari te ekko nai banabole. 2020 laga ase. Price kiman rakhise apni? 330 mangi ase, dam milai dibo. 330 mangi ase, dam tu negotiable hoi jabo ase, tahan tu. Gari sabo paribo apni, pura tip top ase. Engine khan bi seal ase. Engine khan bi seal ase, engine khan. Etu la looks bi new looks la ase, 2023 la new looks la gari ase. Sabi, gari sabi apni khan. Aru area tu apni khan sai sabi, yate Gautam Basti, thik turning te ase. Oh, tu four lane contract, four lane, contract. Notun over bridge ase na, etu sabi over bridge ase, bridge osor te ase de. Bridge osor te apni ahi na visit kuribi, sabi bridge osor te ase. Aru bi piche te bi ase, gari dikhabo ahibi. Aru piche te bi gari rakhibo karne stock bishi available ase, stock te. Etia bishi kot. Etu la price tu kiman ase? Etu la to price to 155 mange, dam olop milai dibo de. Etu fresh ase, 2009 la ase. Dam tu komti kori dibo. 2009 la ase gari, pura sob thik ase. Aru etu gari tu? 2009 la same ase price. 2009 la ase, price bi apni khan kan pa nisina kiman ase price tu? 155, dam milai dibo. 155 ase, aru dam tu tahan negotiable kori dibo ase, apni khan ahibi yate visit koribi, visit koribi. Etu new model la K10 ase, 2018 la ase K10 tu na. Acha. Etu la price tu 285 ase manga la, hoile bi dam bishi milai dibo tu na. Chalo, thik ase. Etu bi ase, 12 la ase. 2012 laga ase. 12 la, WagonR LXI ase, gari pura fresh ase, showroom condition ase gari. Gari te ekko banabole nai, etu la price tu na 250 mange, dam milai dibo, bishi milai dibo dam tu etu gari te, sai lobi gari tu ahi kena. Ena hoina apni khan bi viewers khan sai lobi, gari tu tip top ase, condition tu. Bitor te dikhai sabo ekbar. Etu lock ase wala. Chalo. Apni khan Gypsy khan bi recommend thakise koile public khan ke aru sathi family member khan sob ke koi dibo. Gypsy la recommend thakile Gypsy bi pai jabo na. Etu Aero 3 ase. Aero 3 ase na. Etu la price tu 350 ase. Olop milai dibo dam tu. Ekdom gari tu option la ase. Sob okay ase. Kiba bile banabole nai. Gari tu pura sob okay pabo apni. Aru pickup khan bi ase ami logote. Aru pickup khan logote. Hoi. Etu pickup bi ase. Etu bi 16 la ase, 16 la ase gari. 16 la ase. Etu la price tu ene 490 mange. 490 mangi ase, hoile bi dam tu negotiable hoi jabo, apni khan ahi kena. Yate dikhai dibo, bhal para gari dikhai dibo, pura fresh ase gari tu. Gari tu pura first class ase. Sai lobi. Aru yate Gypsy tu bishi stock te dali kena ase, apni khan bi ahi kena sabi. Etu sabi. Etu sabi. Gypsy khan bishi ase. Etu la price kiman rakhi ase apni khan toh? Etu khan Aero 3 ase na, Aero 3 khan toh 350 mange, dam milai dibo. Etu nimite 350 para Gypsy loi jabi de, sathi bhai khan, sob ki. Etu kun color lage, sob color ase, gari pura fresh ase. Etu Gypsy khan lobo koile toh susta para dia ase. Sob manu ajikali ekle, sob, kunba toh four wheeler te bi kunba space na thakise koile bi etu khan Gypsy loi kena jabo pare. Hoi, aru hoi. Pahar te berabo koile Kohima manu, Kohima aru Mokokchung etu khan te berabo koile Gypsy moi karne best ase naki. To apni khan ke recommend kuribo, apni khan nijor la choice ase. Kina kuntu lobo, hoile moi dikhai di ase, apni khan sai. Etu yate ahibi, etu ahibi cameraman, yate bhal para dikhai dibi, sob khan ase ami logote na, stock bishi ase. Gari khan toh bishi stock te ase, Gypsy khan lobo koile ahi kena lobo pare. Chalo, chalo, chalo. Acha. To viewers khan, apni khan saise kine ki gari ase, details li apni khan ke dikhai dise. Ete to apni khan NOC khan kina ki kuribo, etu khan to apni khan gari la NOC khan apni khan nije dibo. NOC khan to sob pai jabo, etu to okay pabo NOC khan to na. NOC khan to pura guarantee ase, NOC na pale to gari wapas kuri dibi na. NOC to pura sure ase, ami khan time lobo, ene 45 days time lobo, etu bhitor te ami NOC pai jabo. NOC na pale to gari wapas kuribi, exchange kuribi, poisa bi apni wapas pai jabo. Etu to apni la choice ase. Nijor la choice. Nijor choice ase. Aro etu exchange bi pare apni logote na, exchange bi offer ase. Exchange bi offer. Offer ase, ami logote rakhi ase. Pai jabo. To tahan tai koa nisina exchange bi pai jabo apni la de NOC khan to 45 days time loi tahan NOC di dibo. Aro apni khan gari la price koa to etu tahan naam khan transfer kora laga. Naam khan to na, ami khan to NOC di de, manu khan ke provide kuri de na, tai khan number hali nijor na, aro ami khan bi hali dibo, etu to ekko digdar nai, hoile bi etu la olop fees extra olabo, etu to apni dibo lagibo obviously na. Acha. Etu khan to apni dibo lagibo. Tai koa nisina tahan naam bi transfer kuri dibo koa ase, hoile bi etu la extra charge lobo koa ase tahan na. Aro NOC khan la to charge to apni lobo na lobo? NOC la charge to nolobo. Tai NOC khan la charge to eku nolobo, apni khan viewers khan bi koi dibo. To apni kindly ete ahibi, ahi kena visit kuribi, tahan logote kotha kuri sabi, aro tahan ki price koise, etu pura negotiable bi hoi jabo koise. Alag khan showroom te moi jai kena saise, tahan to price bishi high high ase, hoile bi ete to tahan koa nisina bishi olop komti ase. To ami hope koribo sathi khan ke, family member khan sob ete ahibi, ahi kena lobi. Aro na, yate ekta kotha ase na, ami khan to hodai gari bikala ase, Dimapur la te bikai ase na, ami khan laga sob Dimapur la ase, bhal bhal para ahi kena gari loi ase, ja ase na, etu nimite koa ase, apni khan bi ahibi, visit kuribi, bhal para, aro gari khan bi sabi, sa piche te kotha kuribi, moi logote na, contact kuribi, apni to bishi sosta para gari pabo, asa koa ase na, baki showroom para na, etu bishi sosta para gari pabo, ami logote, ami la showroom te to. Aro etu la, tahan la contact number apni khan ke screen te sai ase, etu number te contact kurise koile gari to pai jabo apni khan. Aro ki ki lage WhatsApp te bi text kurina kobo paribo, tai la owner logote bi text kuribo paribo. Ena hoi kena, chalo aji la video to, thank you for watching, love you.